Tunia hi episode 5 ini ngai diu ahi. Aloinu Hyunjung in school maiya chun Yuri ahin mudoh in ahile, aman jong kidang asa lheh jengin, notification a light hung kibol le, Kanghwa in Yuri ahung thah hin doh e ti aseipeh ho chu abonin ageldoh in ahile, ama jong hi ati ajadoh jenge. Alangkhat a ajipa in CCTV a Yuri amudoh jeh chun ama jong hin alhagao khat tou hi bouvinte atin akicha lheh in, ajinu ahung lutlut hin, chulai hin Yuri kamu e atin ahile, Yuri hi aloinu nunga chun adingin, hiche chu amu phat hin ama jong hin ajinu koma, nanunga Yuri lha aume atin kicha tah in aum tai. Hyunjung in Yuri hi kum sot tah jouva anung mu kit jeh hin akipah behseh in akoi jin akap kap lhon e. Kanghwa hin la thil dang mong mong agel thei tapon, Yuri bouseh agel gel jengin, aloipa in nathusei chu atah mong ahi ti message ahin thot phat hin, ama jong hin iti ahetdoh hiding o tin lungkin tah in akigodoh in adal jel tai. Amaho li jong hi restaurant a chun atou khom uvin akihoulim tauve. Kyungsang in atahsan lou jeh chun akhut chu olchan athamin ahile, atoh khah thei jeh chun alung adong cheh cheh in, Yuri tah mong hinam ti photchetna ding chun, na honeymoon lhon hoiya nana man lhon am atin ahile, Yuri in amun ahin sei phat hin, ama hi Yuri ahi mong mong e ahin tidoh tai. Aloinu hin, ipi nahung tia nahung hindoh ham ti hi nageldoh um am atin ahile, Yuri in kageldoh poi tin a-im tan. Kyungsang in kanu neovin mi athi jou tengle thilha akisoh ji e ati e atin. Yuri in ipi thilha nasei ham ahilou lou sei hih in. Ken jong thilha kiti hi mu jong kamu khapoi atin. Aloinu hin Kanghwa koma tua hi ipi nalo ding hitam tin adongin ahile, Kanghwa in jong sei ding ahepon, ipi ba ilo ding u ham atin. Aloinu hin ahipoi, amasapen in nanute in ache masau te atin ahile, Yuri hi anom pon. Kanu hi a heart aboi jeh in, ama hi nahetsah mong mong lou ding u ahi atin, khat ho koma chun, lampi a nakito u jongle, kei thu napatdoh lou ding u ahi ati tai. Aloinu hin, hotel a naum sangin keiho in a um in atin, Kanghwa koma chen lang avan ho galah peh in atin, Kanghwa in, nang joh in galah in ati tan. Yuri in, ahipoi, ni 49 sung hi neimo vet uvin, chujou tengle kanu koma kache, kache lou ding chu gel nang kating. Tupet hin imacha bol ding go hih uvin, neimu nalou diuva kikisel sel a neimudoh u. Chule kei hi neiha lunggimpi hih uvin atin ahile, aloinu hin, chutile nabol nom nom bol tan atin akikoi lhonin amani jong akap kit lhon tai. Kanghwa teni pam langa akihou lhonin Kyungsang in, hitobang dinmun hi ken toh leng kangoldoh ding ahin, ahivangin nang hi lungmong selin naum e atin ahile, Kanghwa in achuti ahile ipi kabol a pha ham atin, Kyungsang in neidong hih in ken jong imacha kahepoi. Chule Minjung in Yuri thu hi ahetnam, introduce nabol a, ama hi kaji ana thinu chu hung hingdoh kit ahi tia nasei am atin ahile, Kanghwa in, kachanu school a akimuto lhon tan. Minjung in lima amu bouseh ahin, Yuri toh akilou e ati e atin ahile, Kyungsang in sei jongle chun batahsan ponte. Ole seipeh tahtah ding nati ngam ham atin. Kanghwa in ijemtin seipeh leng, ipi nalo ding hitam tile, ipi ti kadonbut ding hitam, atin ama jong hi alunggim kei jin ahile, Kyungsang in ipi hile, Yuri thusei ngai phot phot in lang imacha bol hih in, ni 49 ni ngah phot phot in atin, ngah jengin atin. Kanghwa in bolkhel nei danin nommo kasa kei je tin alunggim kei jin, aloipa jong asunga chun alut tai. Yuri chu hotel a thahpa dingin agari a chun ahin potan. Sei ding jong ahetlou manin Hyunjung chu ahaka lheh e atin ahile, Yuri in, eingai valin aniseh a akap kap jing ahi atin, Kanghwa in ipi ti nahet ham atin ahile, Yuri hin, ka social media kahon ahile, niseh le eingaina thu apost cheh a kona chu kamudoh ahi atin, Kanghwa hin athusei chu atahsan in, Yuri hin la ana umpi a, ana mumu jing chu aseidoh pon. Kanghwa in ken la kan mumu chun kati aja vale atin, Yuri in anute in mai lampi amu phat chun laikhon gari khamin atin, anute na chepa nom jeh chun gari akhamsah tai. Aloi teni nupa jong hi alung amo don lhon jingin, Gyunsang in, ipi jeh a Yuri hin anute hi akihetsah nomlou ahidem atin ahile, ajinu hin kakigel lhahna dingin ni 49 neipeuvin ati nati chu la atin, Geun Sang in, achuba lha khat ahilou le lha ni ti le pha di hia, ni 49 ati chu ginmo khat aum in, chujou teng le hin nung thi kit di dan ham atin ahile, aloinu hin, ahilou lou sei hih atin Geun Sang in, phut lou helou in ahung hingdoh in, phut lou helou a jong mang kit thei hi chu la ati tai. Yuri nu a inveng nu hin Yuri nu hi alou ding apen, aman jong alou chu insunga akichoi lut tai. Yuri jong anu te in mai a chun agavah lele in ama la alut ngam pon, gal a pat in a innu chu agal vetvet tan. Kang Hwa in anung ahin jui peh in nomo asa lheh e. Min Hwa in lekhabu kikah a Yuri lim chu ahol in ahile amu tapon. School a Yuri amu chu agelgel jeng tan. Aman jong aseidoh lou vang hin Yuri ding chun agingmo lheh e. Anaodon nu ache ding phat in aman jong agathah doh in ahile, khat nu jong achedoh tai. Jingkah hin Kang Hwa guhthim chan duty dingin achedoh got ahile, Min Jung in amu in, ipi ham khat beh naneh nom lou ham atin, Kang Hwa in, ima semkhoh khoh angai poi atin, juice khat hi adon tan. Min Jung in, Seo Woo nu a photo chu atin ahile, Kang Hwa in, alim chu ipi ti ham atin, Min Jung in, mo a kamu ta hi ahile kadoh meimei nahi bouve atin, Kang Hwa in la kaladoh tai ti asei ngam pon, Min Jung in, akhoh poi seida jengin kamo dohdoh nahi bouve, go jong hung ju meithei hin satin kichoi in atin ahile, Kang Hwa in satin khat kanei nai atin asatin chu avetsah in ama jong achedoh tan ahile, Min Jung jong hin nommo asa thim lheh in, achanu koma chun school a nahung thah tange atin ahile, achanun jong henge atin, chuphat in aman jong achanu bag chu agong in aga hondoh ahile, asunga chun bemusan ahin mudoh in ahile, ama jong hi alungdong kei jin, iti dan a hiche bemusan hi bag sunga um thei ham ati tai. Yuri hin bemusan chu mangcha in mi lha ho chu adaldoh in, chapang hilou a ahan lang ho hin hiche bemusan hi akichat u hi, abon chikei u hin pam langa hin akou khom tan. Yuri in, tunia kipatna hiche school a hi mi lha koima kiphal talou ahi. Thu hethei ngen nahi tauvin, kathusei nahetthem nauvam atin ahile, numeinu hin, nangin hitia hi mi lha namo nodoh doh thei ahipoi atin, Yuri in talisman apoh chu ahin ladoh in avetsah in ahile, khat ho hi akichauvin, nei engbol hih uvin ati tauve. Sei angailou jeh u chun Yuri in a bell chu amangcha in, aliuva chun thingphung a hin akhai sangin, chujouvin tol a chun alelha kit in ahile, khat ho hi akichauvin ajam tauvin, aumchan hi atohkhompi ho hin ahin muvin ahile, alungdong uvin, atohkhompi nu hin, jani in jong kitchen sung nasuthang deh kit in, tunin hitin naum kit e atin ahile, Yuri in sei ding ahetlou manin, kamanchah ding angaichat jeh a kamanchah ahi atin thipbeh in alhaidoh tai. Dukan khat na hin claw machine amu jeh hin achanu ding hin doll hi kilahpeh le tin aman jong sum akoi in alah got na hile aladoh thei pon, akoma hin pilsung ana kichem in, hichepa hi toilet sunga tissue roll ana peh pa chu ahi. Yuri in jong ipi ti abol vangin khat chacha hi aladoh thei tapon, pilsung chu avet le la tampi tah hi akilahdoh tan, chuphat in ama jong agachen, asum neisun chu apen, khat beh hi nei kichohsah in, apink pa hi nei kichohsah in atin ahile, pilsung in, ipi bola nang che hi kakichohsah ding ham atin, Yuri in, tampi nanei hile ahiloule doll shop nahon ngap ham, ijat sa jongle chun kapeh ding nahi atin ahile, pilsung hi anom mong mong pon, Yuri in nanop lou ahile khat beh hi nei lahdoh peh in ati tai. Khatte in ko hin achapa pilsung hi ahung hol lele tauvin ahile, dukan sunga Yuri toh claw machine a kichep chu ahin mudoh tauve. Pilsung in jong doll chu lahdoh ding tia iti abol vang hin aladoh thei mong mong tapon, Yuri in, sum khat seh seh kanei tan, tuchung vang nalahdoh got teitei ding ahi atin, pilsung in jong lahdoh ding agon, ameh go in ahile, anute hi ahung peng uvin, chuphat in Yuri hi akin in, pilsung jong chu alungdong in, khatnu hin, kaboi e nati hilou ham, ibola kachapa toh lai hi ipi nabol ham atin, pilsung chu alungdong in Yuri koma, koi toh nakihou ham atin ahile, Yuri in, ama hi ham nachapa chu ati kit in, pilsung hin koima la amu thei pon, alungdong cheh cheh jengin, apau hin, kachapa hin kei eilo jeh a melhoi ahi tin akiphatsei jin ahile, Yuri in, nang mi nem khat in hibanga sang iti nanei thei ham atin, pilsung chu alungdong in, Yuri in, mo a nanu le napa toh nakilou e kati ahi bouve ati tai. Nupinu hin achapa koma, nanu nakoma kadin hi me atin, ahivang hin pilsung hin la ajahpi pon. Nupinu hin kachapa hi an hunpeh in atin, apau hin, Hapta khat lang hi phatah in jong an ane poi atin atao tho jingin, Yuri in chi bouseh chu nadei u ham tin ahou houvin ahile Pilsung hin, nangnu vang hi mi kidang tah nahi atin, ama hin Yuri hi amo kichat tai. Apau hin lungset tah in nei kithopi uvin tin atao tho jing tan. Yuri in Pilsung koma an nahonpi ing kating, hiche khel chun nadol hi khat neipe in atin ahile, Khate in ko hi akipah thei lheh jing uve. Pilsung in ibola kei an neihonpi ding ham atin. Yuri chun la nanu ten asei e ti la asei thei pon. Khate in kon la nei kithopi uvin tin atao tho uvin. Yuri hi anom pon gangchal in dol khat chu alan ajam gon ahile, glass a chun akitat kha in, anah thi apot in alhu leu tai. Pah khat na atoh uvin upa pa hin, nathi pot dan chu mihem nahi tai ti vetsahna ahi atin, nupi nu hin ipi bola ba mi thil nagu ham atin ahile, Yuri in gollhang hita ipi bola ba pink color adei ham atin, nupi nu hin kathil bol u hi nang ding gelna jal a kabol u ahi, i umna mun uva lhagao dang hon nang hi holdoh tei ding nagot u ahin, ijemtin namudoh uleh amaho kithopina a ni 49 chu kichai jing ding, nanga ima nakiboldoh lou ding ahi atin. Upa pa hin nei kithopi lou uva ahile, nachanu koma kabehchah kheh ding u ahi ati tai. Chuphat in Yuri in bel chu ahin ladoh in, kachanu koma nache thei lou ding u ahi atin, Saman nu in abel chu ahin lahpeh in, aumna mun uva chun apui jin khat ho koma Yuri dinmun chu asei tan ahile, pasal khat hin mihem aso nom jeh chun Pathen chu achouvin Yuri bolbol chu abol tan ahile, Saman nu in ipi bol jongle chun kanna ponte tin aphoh tai. Min Jung in achanu hi English Academy khat a jaosah nom jeh chun apui jin, teacher nu hin chepi ham tin adongin ahile, Seowoo hin adonbut pon athipchet in, Min Jung in nahet chu la donbut tang atin, ahivangin Seowoo hin imacha asei pon athipchet tan, teacher nu jong hi alungdong lheh jingin, kavet dungjui jin class a jao thei ponte atin ahile, Min Jung in jong ima asei pon nopmo asa thimin, Miss nu hin nachanu hi nakihoupi jing hinam atin ahile, Min Jung in angaikhoh ahile kakihoupi ji e, ipi bola neidoh ham atin, Miss nu hin aphat seh a akihoupi jing dinga pha ahi ti chu aseipeh tai. Ahung potdoh lhon hin mun khat na hin ice cream ahin nehsah pan, Min Jung in jong nadu hinam tin adongin ahile, Seowoo chu ame chop in thipbeh in ice cream chu ane tan. Aneo a pat na Min Jung in ahin sin jeh ahi, acha tabang banga agel a angailut mong mong ahi. Yuri le aloinun jong convenience store mai a hi nehthei ane lhonin aloinu hin, na umlou kah in thil tampi ana kikhel e atin ahile, Yuri in kum 5 jen che ta a thil hi akikhel ding mong ahi, akikhel vangin ken vang nopmo sahna imacha kanei pon. Ken nopmo sah khante tin jong imacha gel hih in atin aloinu hin, Seowoo anu thah nu khu itobang mi ahi nahet nom am atin ahile, Yuri in itobang mi ahi kahen, mi phatah ahi atin, chuphat in aloinu in achutile neta hite atin anegol lhon tan. Min Jung ahung phei chu Yuri in amu phat in gangchal in bangpang a chun akisel tan. Aloinu jong hin Min Jung chu thil chua nahung ham atin ahile, Min Jung henge atin ama jong asunga chun akilut tan. Yuri in aloinu koma kapha nai atin, Min Jung in thil achoh chai phat hin ama jong ache go tan, akigel gel in anung che kit in, Hyun Jung mai Yuri touna a chun agatouvin, nachanga nadon sangin donkhom hite atin, Hyun Jung in vengsung nupi ho hin thu aha sei lheh jing uvin, athusei ho hi nopmo nasa am atin ahile, Min Jung in ipi sei jongleu nopmo kasapoi atin, Hyun Jung in thilbol u hi ahoi pon, ignore jengin atin, Min Jung in ipi sei u jongle khoh kasapoi ati tan. Hyun Jung jong chun apha jenge tin akipah kei jin, Min Jung in kachanu hi nangin jong jat chom nasa am, nang chapa toh jong akikhetna um ham ti hi kalung adong e atin, Hyun Jung in jong ima asei pon athipbeh tan. Athusei hi Yuri in jong ajan nommo asa kei e. Jingkah hin Kang Hwa in school a parents meeting a che nom lou jeh chun achanu hin a-oina asan hospital joh a pui ding ahi atin ahile, Min Jung in injo a bon imacha tilou hela atin, Seowoo koma ipi nati ham, na-oina ham atin ahile, achanu hin ana poi atin alu apei jin. Kang Hwa in Yuri toh akimuto nalou diu plan abol chu aflop doh tai. Yun Sang te inko jong school a chun agache tauvin, Kang Hwa te inko jong ahung phei tauvin ahile, aloinu hin Minjung hin Yuri hin mudoh khante tin adipchah kei je. Yuri in jong parents ho hung ding ahi ti ahet jeh chun pam langa hin achedoh nom pon, atohkhompi nu hin hiche bemmu hi akichepna uva gakoi in atin asol in, ama jong kicha sasan ahung potdoh in, kimu khante tin ol ol in ache phei jin ahile Minjung toh akitoh chet in, Minjung in jong aven, alampi ding chu a-ot in, Yuri ache phei jin ahile Minjung in akham in, hiche bemmu san chu naha jah tuh lheh e atin ahile Yuri in khatvei vei le kajah ji ahi tin gangchel in alhaidoh tai. Parents ho le teacher nu chun meeting anei khom tauve. Chomkhat jou hin Kanghwa gapotdoh in ahile aloipa hin ajuidoh in, Yuri hoiya um ham atin Kanghwa in, kahepoi, mu jong kamudoh pon, kitchen a um hinte atin. Yunsang in, tuni hi kilep in lang school a hung hih in kati neilou ham tin aphoh in ahile, Kanghwa in, kei jong kahung nom a kahung nei hisah ham. Sobu adam poi tia kalep vanga kalepdoh theilou hi chu me atin. Yunsang in, Yuri jong hi akisel hi bouvinte ati tan. Kanghwa hin la athum uva akimuto diu chu agel thei hih beh jenge. Ana kihou lhon in ahile Minjung in agamudoh in, chuphat in amani jong thu chom beh kihou dan in aum lhon e. Yuri in thil agathah chai kitchen a anunglut chun aphunne nu in aneh diuva asem u strawberry chu ahin mudoh in ahile, Sobu in strawberry hi mu le adu ten ding ahi atin akipah kei jin, anao avop laiya hi aman strawberry adu jeh ahi, achanun adu dinga aginmo ahi. Aloinu toh chun neh ding hi ahin hom lhon tan, Kanghwa hi aummo jel in, acha dan ho chu Minjung in phatah in ave in, Yuri in strawberry chu alan, Sobu konga chun akoipeh in ahile Minjung hi anom pon. Yuri in aseipha in, thuh jong athuh pon, atui atui ahi ati vang hin Minjung in, angaipoi, peh da jengin atin, ahivangin Yuri in, adu ding ahi ati teitei jin, Miss nu hin, Sobu in strawberry aneh ahile allergy ache ji e ti aseipeh in ahile, ama hin ahetlou jeh hin alungdong kei jin. Thilbol chu ahin geldoh phat hin Minjung koma chun ngaidam athum in, aumchan chu Kanghwa in ave in ahile aponna lheh jenge. Chapang khat hin Sobu akhut chu ahin pepeh in ahile, Yuri in amu phat hin adallut jel in, anu le apan aboipi masang chun ama chun achuti boipi jengin, aumchan chu Minjung in ave in alungdong kei jin, aloite ni jong hin amoh vet jeng lhon tan. Yuri hin ahin geldoh phat hin ahung kiphalam in, ama jong akinungkhen in, dahdoh ngamlou hel in aum tai. Aloinu dukan sunga hin Suna umchan chu gel in ahile ada kei jin, aloinu hin, Sobu in ipi aneh le allergic hiji ham ti chu nahetlou ji ahi. Ken jong kachapa khu ipi aneh a allergy hi ham ti kahe ji poi atin. Yuri in kaumchan a kona chu Minjung in vang eihedoh mong mong tante tin ada lheh jengin, ibola ba kagamoh kikumlut ham atin ada in ahile, aloinu hin Minjung in ahetdoh ding bou chu nagel khoh ham ati tai. Langkhat a Minjung in Yuri aumchan le amel chu phatah in agel in, drawer sunga Yuri le Kanghwa lim kilahna chu aladoh in, amel chu phatah in ave in ahile, school a amunu vang hi Yuri ahi mong mong e ti hi aman jong agel tai. Aloinu hin nikhat le Minjung naseipeh thotho ding ahin, ibola chubanga kicha nahi ham. Ole kitchen a khu toh den den a, nachanu jong hi khoukhah lou ding nati ham atin ahile, Yuri in henge atin. Aloinu chun lungdong tah in ipi jeh inem atin. Yuri in jong koima koma naseidoh lou ding ahi atin, aman jong athu chu aseigo chet in ahile, chupet tah hin Minjung hi agalut chet in. Kum 5 masanga Minjung in hospital a aga join ni hin emergency a accident khat nao nei ding aume tin aga kou tauvin ahile, Minjung le aloinu jong gangchel in aga lhailut lhon tai. Hiche nikho a hi Yuri accident nikho chu ahin, Minjung in anao chu apomdoh in Yuri chu agalvet in, anao chu avet na hile alung ase lheh jenge. Yuri hin la nao alahdoh doh jou uva hi ama hi ana thi peipei ahitai. Yuri athi phat in alhagao chu apot peipei jin, anao kom langa chun achen, anao chu amel ave in, aman la tham la atham kha thei tapon, aponna lheh jengin, hiche nikho a pat na hi Yuri in Minjung hi koi ahi hi phatah a ahet ahi. Tunia episode 5 isei u hichan hin ana chai taute.